Reparando un A10 que no sale el sonido del timbre. Se está testeando para ver si hay corte en el flex o en la parte de abajo. Se le está reparando el sistema de encendido, el ¿cómo? Codec de audio. El códec de audio se está reparando. Se probó que todo en la parte de abajo secundaria está bien. Se está reparando el códec de audio. Ahí está bien. La bobina está mal. Está mal. Ahora se le va a hacer un pequeño revaling para poner el códec de audio y ver si funciona el altavoz. Bueno, se está haciendo el respectivo revaling para ver si funciona el altavoz. Esa bobina están fallando. Es una bobina que va de audio para parlante de altavoz. Esa bobina está que falla. Se está haciendo el respectivo cambio, buscando de una bobina igualita o similar que tenga el mismo amperímetro. Bueno, la chamba ya está lista. Se arregló. Ahí está. Se cambió el procesador, se cambió la bobina y está que funciona perfectamente.